Dino Park dito sa George Point. Ayan o, parang tunay na dinosaur. Dito sa Pantabangan, Nueva Ecija. Ganda siya. Parang tunay oh. Pati dila niya, tsaka yung ano dito sa George Point sa Pantabangan Dam, Nueva Ecija. Hello. Ayan o, kita nyo gumagalaw siya. Ayan o. Parang tunay, nakakatakot eh. Oh.